Ilekha teni hi, hiche hi Haokip bulpi ten, Haokip ten, chanu a in paidohna lekha u hiche sunga hi um ahi. Hiche hi Pu Kipgen ten, inpi a cha in um uva, i hung holdohna u hiche lekha teni hi ahi. Hiche hi taimang teu, i ledoh teu jong, Haokip bulpi te, amaho tahtah in, aso lekhabu. Phungkhai kikhaina Singsei min a jao tapoi. Achapa Douneo chu akikoi uve. Hiche va hin, Pu Gen ten jong hitia hi thil aso, hiteni hi ahi. Mi sei vang von ngen sin sei son hih uvin. Athei chen lou namu le hung uvin lang kei koma hung sei uvin. Hiteni hi kavetsah ding nahi. Hia chu tunia hiche Tahan bel hi dah a Upa Singhol insunga lutna sating kiti tante nga kan nei u ahi ti chu ahin, ipi piang le tunia naupate Pu Singsei in, Upa Pu Singhol, tunin kakimu tai, kakituh kha tai, tina a chu tunia Upa insunga hiche sating sena in kan nei u ahi ti hi kaseidoh nom kit in, hichun ipi piang le tua hin pe ding hi keiu Singsei insunga tuin Pu Thangkhan pa ama ta hung jao te hi jong le apu dinmun ahi, inpi hu ma hin. Hichun aman hiche thilpeh hi hin pe le kipa um inte. Tuin Pu Singhol, Kolgam a dinga upa ti taute hina. Hichun Pu Singhol, upa pa, hiche bel hi inpi pu, Pu Lhunkhoijam hin pe u. Kap som e. Kipa um behseh e. Khai, tun chibai bol hon u. Le, pon. Hiche hi Pu Singhol inpi pa te nupa ding ahi ti hi. Tuni in, hiche Pu Singsei in, Pu Singhol upa in a sating kahung senau chu, hilai kana chu, kei dinmun in hitin chu hin tin. Tuin, phungpi dinmun a kona, phungpi chairman pu in, aman seithei, gelthei, banjom a seithei um jong le, aman kin hin kila tante. Kakipah e. Phat pha eipeh uva Pathen loupi jing tahen. Kahin kumkho hi atam lou vangin, kadammo kumkho hi atam in ahile, thu jong kasei lhai u hi. Kalungthim a thil tamtah kangaito a, kapohnat behseh a hi kavaikonpi ahi. Tulai jong ahile ti kanepoi. Ahivangin la, aboite chu kahi uva chu nahon jong asung thu nahesoh kei uvin. Koima toh boi kahipouve, keiu boi kahiuvin. Ahethem lou tamtah um nalai in ahile, hiche kei lunga boina ahi. Jongle tuni hin, kei hung dang teng naote hon kin le bung jouse nabol tauvo tia jong veikhat kahin ngansi ahi. Amaho tohkhom u le, thei ponte ati uvin ahi. Kei jong, kei momo kahung vaikon. Jongle tunia upa ten, pu le pa khanga pena, athum aning jong ana kija lou. Ahinla, Pu Singhol in in holdohna chung uva kakipah in Pathen kathangvah e. Amen. Aban kit na, phat chesa kangaito le kalungthim ana ji. Iti le, khang hichan pi a, nanaopau le hina ngal a, khang hichan hol lou, dai lou a kikoi a, naholna vang chun keiho sung kana ja them hi uvin ahile. Hol lou te chun nei kha kai. Hiche na sun khang 10 le khang 3, khang 6 sung hin, Haokip ten in akivoh uva, in asin uva, in avoh. Ahile hiche na sunga hin akivet le, amauvin. Veikhat le, ana eikoi uvin. Athi ni amen ni ding u le, kabana ahi ti ngal uvin. Veikhat le, atoijum a eikoi uvin. Veikhat le akim a eikoi uvin. Hiti pi hin, Haokip phungpi meeting abol u le, abang le touna pe talou. Hihen kapu kapa te hi, jum le ja in, mitlhi pum in, hinkho ana men ho hi kangaito le, tunin khatcha lam na ham tei na le chi. Ka changseh a ka geldoh ni jongle, ka lungthim a na kasa hi. Hijeh chun na kah lah lah jongle hin, tah hina ding ham o ti jong hi kei le kei jong ka lungthim a tantei a ka nei ji. Kei le kei jong ka kigel mo ji. Ahinla, Ngunten a ana bolna ho hi ka vetna hile, amaho hin nunga ka ngaito le, amahon muda mena bol jong ahi dih poi. Asung thu umdan hi aphondoh ngam lou jeh uva, ihom tho jeh uva chu, ahita chu ina bol khah u ahi in. Ahethem lou tenu chu lhaset toh, jachat toh, lainat toh kana kopna hinkho hi asot behseh nai le. Hia chu na o jung a hin ka ngaito le, iti tile tuni chan geiya hiche khangpi hi ana koi koi uva, hitobang lim le a kana tho ham ti hi ka lungthim a na kasah pa chu. Ahinla tunin mi tamtah agel them lou hon jong, ahitobang lungthim chu tamtah anei nalai uve. Hijong chu igel, inga hat diu ahi. Jong chu kasei doh nom in ahi, kahi te ho. Tu jong kasei thei hih in. Ahinla, pu le pa te ho tamtah hi hun khat hin akitol ngim sel tauvin ahile, tua leng ho le achin lah tah hi kei le le hum kahi tai. Kei hi ka ajom met ding dan ahi. Ka kingaito le, teso thuchin ho lah boncha kei ana kihe jou talou. Tuni hin mi tamtah in gui le ba thu hi politics bol in abol in, heito tho ding, bolto tho ding, golto tho ding in ahin go uvin ahile, ahithei dih. Gui le ba thu hi golto tho thei jong hilou, semto tho thei jong hilou. Chule, tulai nainganji party kiti ho le houbung ho hi, i umna nom nom a chu kium a, kichon le le thei ahi na vangin, gui le ba thu hi, a Pathen thilsem khat chu amun chu alih masanga hi, ameisi chu mit thei lou jeh a chu, hiche ana hi hi ngai hi, ti hi keima mudan khat ahi. Ahinla, anunung pen in, Hola phai gam a jong, Haokip meeting a kibol in, seidoh thei lou tamtah aum in. Anunung pen in, 2016 hin, Haokip bulpi ten, hiche chan uva hin, ihin kou uve. Keiho chu chun tamtah kahung uve. Hichea chun amahon jong thukin, thu tamtah hin phon lha uve. Keiho jong chu kapu kapa te ho hi, itam khat ka ngaito le, mi koi koi na chu um thim khen khen hin jong, kon jong ahi ti chu ni bol pouvin te. Neo jong kile, upa kile, mi koi koi na chu um thim thim hile, pui pun te. Kapu kapa te chu tilou. Chu ho to ho na tho jeh uva chu, amahon jong hin seldoh jou lou va hi, ahom thona vang uva hi, hithei lou khat ahi phat uva ahin phondoh hinte ti hi ka lungthim in ka ngai. Hiche van seina ma chun ipi ham ti ahile, keiho kapu kapa te jong chun, Phungdou chapa hi, Holla le Singsei ahi. Holla in chapa thum anei in, Doungul le Doungoh le Douvum ahi. Singsei in chapa thum anei in, Douneng le Kiplun le Tungkhum ahi, ati hi kapu kapa te thuchin. Ahita chu amauvin jong abol uva, nung nikho hin chan uva hin ahin phong lha tauvin. Tuni hin nang uvin Phungdou chapa nina kahi nati uve. Holla sopi kahi uve nati uve. Phungdou in chapa khat bou anei ahi. Hollan sopi anei poi. Hia chu tuna hi, nang u hi Singsei hi, Haokip sunga hingpa umpoi. Hia chu tuni hin Singsei chapa Douneng hi, Holla chapa a number lina kakoi tauve. Doungul, Doungoh, Douvum, Douneng aheng lut uve. Hiche hi tuna kaphon lou ahitai. Tun khu henin. Akam nom kam uvin lang, anui nom nui tauve. Hiche thu hi akhang akhang a kinungsei lou ding ahitai, ati tauve. Hiti chun thukhen ahi. Asun a jan in, hivan jan thum kagin kaimu poi, chan uva hin Meitei hotel a gisah. Pute pate jah kha lou beh khat, ijai tah phat chun. Ahile, ipi dinga chu Douneng chu akhet lut u ham itile, ati lai Holla sopi a chu ana koi uva, Singsei a chapa tahpen chu Douneng ahile, ucha ana koi lai nikho uva chu aphungdou min aloleh uva chu, amang min toh kitol tu a chu akoi thu ahi. Ati la hui ma hon nei koi u ahi ti hi asa hi amin. Anunga thil jouse ahin phon phat un chun keihon jong sei ding thei louvin. Kum phachompi hi nuina la kam uvin, kana la kam uvin ahi ta chu. Ahi chu thu chu kalungthim uva hing koma. Ahin, 2018 kum kipat sung hin, tua Pastor Ngamhao le Pastor Paothong, amani toh hin kakiuvin. Tuni niuvin, mun le ang ichu vang uvin thil hi eiva hi dih lou khan ham. Ahile, khosunga minu mipa tamtah in, imun ijang u kichena ding tin, an kho ngolna nikho khat iman diu ahi te, Pathen idoh diu ahi anti lhon e. Hiche ni chun, AG home in akhun minu mipa 60 tabang. Nilhum keiyin, an kho ngol in taona kamang uve. Hiti chun kamun lele. Alha ni lhin na hin, Pu Kipgen te lekha chep khat ahung sung lhai. Hiche lekha ahung lhun jong chun keiho jong kave nom le kalung dong. Alungsa loi, Pa Thongkhodei di chun, bot keh na mei pu nga le alu le. Hiti pi khat jong chu ahi, anam kahiuve. Hijongle, phulsu khat na chu ahi tabang ding mo jo kitan. Ja kha lou be khat ahi ta ja chu. Ahile, 2018. Chuche kum maman khopi len khat kan bol uvin. Hichea chun, hiche masang hiu chun, leikot pa ama ta le mi sagi ham hina, hichea chu koi koi hitam. Ahung uvin inpi a cha um uvin, hichea hin thusim ahin sei tauvin. Ahile kei jong kalung adong in. Athusim chu asei u le. Ahile, Singhol la abulpi pen chu koi hi nai vam kati le, chapang khat khangthah khat hi chu koi pen ham kathei ta hung jap kamu kha ta hi na. Ahile, chupi. Singhol le Singsei chu ucha hi natiu le, amin lo dan le thil hi akai chu kitol tu tai. Ahile, a Singhol la pen a nang khang hi khang hi a nei ta um u, kati le. E pa chu chu hi a kihon kathei pha ding ham a pute pate nathei lou le. Ahi nai ahi chu. Ahi chu akhang teni chu akitol tu te le chun. Ate ti akhang louna khat jong chung mi chu kei na. Ahin nungin, hiche te so kan doh diu, kan jih tu, kan jih diu hiten amahon a hiche Pu Singhol khang le Singsei khang chu kasuto le hung kitu chen in. Ahile hiche jou chun. Chuti ahile, akeiho chu, athum aning chu ja kija vanga chu, ilungthim a chu, ahaokip chu um den hi chu. Koipa hamin, va phul khat lele kamin, ache neo sa, phul pho pho kanam e ati ati ve. Ahaokip po kinam den hi mu chu, mi tamtah hin. Ahile chuphat chun, khopi sunga, Seile te ho, ahi chunga chu hiche inpi a cha nomna chun kinong thudoh kani. Chuche ahile, khangko sating naba uve, ati ta. Ahile, kinong sei dinga, chuti ahile, nangho le Haokip te ho hung kihouvin lang hiuve. Amahon hichu ahile haipouvin te. Ahi ti chun kavai lheh. Ahi chu jou sot louvin khopi khat ana kibol in. Seile te ho. Iham Thanglin jong ja um koi koi ham mi thum ham hung in. Hoi na. Mi lungpho kasopi pa nang va khit pho nung le. Tuni chan gei hin kakithal lam na jong amang in ahi ne. Ahinla, hiche chung chun Doctor Jampao jong ahung. Tuchung phung meeting kabol u, hiche thu hi, hiche phung meeting hin sei pou te, kati. Ahi chu chun nunga, a Kipgen min momo ja nom ho chun, Kipgen thu hi seilou ding nati hilom tun nathah phu ne iti kit. Tuchung meeting a seilou ding kati ahi. Ahile chuphat chun Doctor Jampao toh nilhah khat in akam lhon in, ama jong ameithai u ahi tah phat chun til lai toh bang ta hi. Ahile, sea hiche hi lekha ni hung kitho ni, hiche ana kipu in lang. Nalhun na hin tong ta ni. Hin ven lang hin tong ta ni. Kati le aman jong. Apu khu. Thil hi amahon guinu thu ana ching hi jong le na, thil umdan hi amahon, thil hethem hi ve nai le. Thil jouse an vet le, tua ti hin phone an bol in. Alun. Hiche lekha hi kangaito a, kavet na, katong ta na kahi le. Semthu vang ahi hi nai, semthu ahipoi. Tasu ni ama a ro, phat sot thu, thusim an su nei ji mi chun. Abang kah kah hi na, taba va, achah luna mun jong um nai. Ahivangin khang kitol dan ho vang hi, semthu hi ponte. Hijongle, hiche hi, belphul lim hi ve. Ajeh chu khang sot thu ahi phat in, commission ham ahilou le, phungpi EC a min sot tah, tong tah in lang, chuphat le, sei uvin, kum thum kum li hi, asei uve, hiti hin, meeting kabol lou le, phat le nikhon hiti nai phat chu nai le, phungpi meeting akibol thei chu um tapoi. Anikho bol theina ding nikho jong um tapoi. Kei jong chu atah tah sia chu, atam ni na chu akichai ahi ta. Ahivang chu phungpi meeting umlou jeh a chu, ahita hi, kilhenna jong um chom lou ahita hi, kahi tol pai kom ahi. Ami EC member hi din khu khan hi kana menu. Ahin hiche va sunga hin, nangho a hung lut le, achom lama sei ding chun, Khupsing insung mite nahiuve. Khupsing in chapa thum anei in, athumna chu Sevu ahi. Sevun chapa thum anei in, Singhol le Singsei le Tongmang ahi nati. Mi asei theina dinga chu Aichang bou chu aluna kapoh a. Thil umdan chu kimin lo dan le, min kivo dan thil vang chu akitol tu e, hiche nilna ding athu um behseh poi. Imen dan ho athusim jouse hi. Ihei su, ihei lou ahi tapoi, aboncha kei in. Hijeh chun nilna ding um poi, kati. Hiti chun, hia chu khat khat jeh hin kasei ji. Ahile, tun jong, hiche lah a dung jeng a jong hi, aja khalou, abul lang, ale lang ja khalou ho tamtah te kihou le bol a kikai. Hia chu ken, mi ho jan kasei in. Chule khat teni hi, hiche hi Haokip bulpi ten, Haokip ten, chanu a in paidohna lekhau hiche sunga hi um ahi. Hiche hi Pu Kipgen ten, inpi a cha in um uva, ihung holdohna hiche lekha teni hi ahi. Hiche hi taimang teu, iledoh teu jong, Haokip bulpi te, amaho tahtah in aso lekhabu. Pungkhai kikhaina Singsei min ajao tapoi. Achapa Duniu chu akikoi uve. Hiche va hin, Pu Gen ten jong hitia hi thil ahin so, hiteni hi ahi. Mi sei vang von ngen sin sei son hih uvin. Athei chen lou namu le hung uvin lang kei koma hung sei uvin. Hiteni hi kavetsah ding nahi, kati jin ahi. Hichun tuni hin kangaito a kahile, ipi hijongle, phat sot tapi ina chavei jongle, Vosua u Thatong in, khana le khana kigop le sohna sohne. Tunin jong kum le lha ahoimo in, jan hin jong khuchiva upa ho phachompi khat gakihom uvin ahile, ipi asei uvam? Ahipoi. Eiho seh seh in hiche seiuva pha ding hinam? Kol le phai a tamtah kichom khom utin, meeting ha bol in bol utin, chuphat le kinu kou tin sei ute. Ama hi seituh tho thei ahi tapoi. Sei kihoutohna ding nikho jong Kol gam a umpoi. Kigalthohna nikho jong akichaina ding akithei poi lai e. Hiche kah a chu tu committee sese hi, thil lungsetna kidam ahin, tukal kum 50 ikho ngai uva ahile, hiche thu hi amit kit ding ahitai. Anung pho ding umlou ding ahitai. Hichun thu le bol le tukum hiche tu chungin hiche hi bol phot phot taute kate. Hiche va committee member la nakte ho jousen apha e, ati uvin, tuna chu phungpi meeting hitalun, phungpi committee EC member dinmun a kona hiche kahin bol uva ahin. Thangkhanpao vang chun, Pao, nang nahung theilou ding ham kate. Ama jong kingaito. Hiche ahipoi jong kati poi. Ahi jong kati poi. Ahivangin tu chungin kei hung dang e. Ajeh chu kakam a thil tamtah kana sodoh hina. Kei dingin sung jong khalou khan hi kha dem, ti kiphat lam le thu tamtah nasei. Chuchang aphamo poi. Ajeh chu mi aman ABC jemchang le theilou, chapang khat ahi a chu na. Migil hon suh kai tou kei a thou le, akai setdoh kom uva hichong hi hetchen uva ngai. Jongle ama jong mukhel pou te hina. Singsei chapa kahi nai, ti bou chu aman achal det kit ahi. Aman Singsei chapa ahi kihe ti vanga ho chia helanga ho khun. Doungel a ana kilou hita chu. Dounenga hina. Dounenga, Doungel sunga ana helut pa khu aman theilou vin. Kitheilou ka sa ting sama kache le. Ipi mina nasem mo, pau kate. Molvom minin kasem e. A Molvom chu kho min hi bou chu. Ahijongle, aman Molvom minin sep jongle, akhen ho khun. Doungel sunga Douneng mina ati piu sin lou la kho da. Na. Hiche chu heilha thang kana khu ana oi pha na khu. Ama dinga jong khu. Lhap lha pu thei lou vai ta hina. Hiche jong hetpi di va hi. Ahivangin, Koni pi sei le Singsei chapa kahi hi me. Ati ko. Tun jong phai langa jong khu tamtah khu. Haokip sunga hi nodoh vang uvin hilai chu mun nung hol ding ahi. Anti kit nalai. Jan hi jeng in jong hiva ho jong ti nalai. Ajeh chu ipu ipan jong in ava angai e ti kha jong hi um den hi chu na. Jong in amen hi angai den e ti chu kei na. Adang in det thei lou. Ahi chong chu mi thil ning thil kah ana khol lou ho dinga chu na. Hai mo hi chu. Kei khun mi hoi a kasei. Tuni hin Pa Ngamkholet khun phone a kihoupi le. Upetna dei hilou ham. Doungel le Songthat kah chu va tuna min Doungel insunga nakoi tauva, hiche nalung oi lou le. Ipi nai vang. Anti. He Pa Ngamkholet. Upetna dei cha numa hilai mun chu chu ham. Ken ba Pathen thilsem a imun u chu ihol u ham kati hi. Nang sei banga upet dei cha chu ahile, nang sei chu dih na. Ahivangin mei mit, meisi mit ponte. Ihilouna khat uma chu iti kom le, imi chi meisi chu mit chom lou ding. Hu yan un pha la sem ham tete ding. Tunin Doungel a imu chu, Doungel chu eu tin ahipoi. Banga in va hung ula kitona. Adinpi jam juma chu lenpi thei, alen le bon akhel atai. Natin u mai pui. Sa sa te. Jeh chun, kei vang hin, Upa Doungel Haokip bulpi ten, inam hol na ho jong hi tunung in kangaito le apit katin pui. Hom thona ja la hina. Thil tamtah ina bol u. Ei o hin, thil ijakai hina kihol doh jou lou ja. Lhaset toh jachat toh na kikop ji vang hin. Thil hi, in ana kibol khel ahi bou ve, ti lang jo hin kalai. Amaho chu lungnom mo nang kanei dih poi. Ahinla tuni hin, tuna pena meeting thupha sia, mi tamtah hin meeting thupha sia bol nung, tuna pena Kipgen a kalut tauve ti. Matan ji a sut ding. Tipi khat khu mi tamtah in adoi in. Kei vang chun chuti chun thil hi chal lha pon te. Ipi pi jong le, Seilen hui hung sunga chu sating se ding thu hi kasei u le. Sia ba e chun, khongai ho ten tia hiti chan hi kikhongai. Te so sei sei chun sating kisat phat pon he. Ya ho idea khat kabol. Tunin jong chu meeting thupha sia bol uva, tunia penin Kipgen sung mi hitauve ta, thupha sia lha uva sui kaina ding nikho cham poi. Ahivangin upa koma, tuna penin kahitauve tile. Upa koma sating kasat tauve tina chu ipi a kilamdan nam. Amen. Hiche a chu, hiche hi agom ahi. Hiche hi ahinna joh ahi. Hiche thupina joh ahi katin. Kathusei jong atamin. Kasei khel jong um ding ahi. Ahinla, tunia hi Pathen in damna jong eipeuvin tin. Tuni nikho, tuni phat u, tuni thusei jouse hi, tute chate khanga, Singhol insung mite, Singhol Singsei uchate kah dinga, Kolte hamle tamai thu nei ta. Itute, ichate uvin, hiche nikho hi, amin a kimu banga, ana geldoh jing jing nadiuvin, alampi semhou tin, hiche jouse kasei khel nei ngaidam in kasei kha, Pathen in phatthei boh peh tauvin te. Amen.